Tere õhtust, kõik blogi järgijad, jälgijad, lugejad, miks mitte ka mitte lugejad ja mitte järgijad. Täna on meil 5. august 2018, kell on midagi viis läbi ja täna otsustasin siis oma haigust õttu, kuna ma olen jäetud koju, pandi antibiootikumide ravi peale, sellepärast, et vereproov ei olnud nüüd esmaspäeval korras, näitas mingit põletiku, siis ei tohi tööle minna, siis ma võtsin, et teen ühe järgesuurutse videopostituse. Seekord ma ei tee muidugi tavalist videopostitust, mitte sellist bla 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 jutuga teema, vaid võtsin, et teen ühe challenge'i. Ja challenge siis rõhk on nagu sellel, et mitte, et ma nüüd hakkaks joonistama, kuigi ka see mõte käis läbi. Ja ma ei hakka tegema ka kooki. Sall silme ees, ka kuigi see mõte käis läbi. Vaid mõtlesin, et teen hoopiski sall silme ees degusteerimist challenge'it. Mis tähendab seda, et mina teen tähendab seda. Ma ei ütle, et teie seda tegema peate. Ka see, kellel ma selle challenge edasi tahan anda, ei pea tegema seda, mida mina teen. Tema võib teha ükskõik, mida tema tahab. Mis talle meeldib, mis talle sobib, mis ta luvi pakub, mis ta luvi ei paku. Et ja see challenge, ma annaks selle challenge ehk väljakutse ja meelega edasi, ma loodan, et sa võtad selle vastu ja teed midagi, mis sa ise tahad teha, et siis Henry blogist amidahenryteeb.eu ehk võtad sina selle vastu ja loodan siis saada, tähendab, loodan siis, et sa selle video nagu ka ülesse postitad. Kas siis oma blogi põhilisele kodulehele, sinna .eu lehele või siis Facebooki. Ja siis sina omakorda annad selle edasi järgmisele ja no nii edasi, nii edasi. Ja siis see, kelle sa oled selle edasi, annad omakorda edasi järgmisele ja see järgmine on omakorda järgmistele ja nii edasi. Ja siis vaataks, mis siis nagu välja tuleb. Ei tea, Krenna, mis nagu koera meil uue, sest tegelikult aken on see ja mina istun praegu siia, kaamera on siia, aga nüüd esimene video, mis on juunikuus tegin, siis kaamera oli tegelikult siin, kus ma istun ja mina istusin tol korral seal ja see osa siin oli tegelikult täiesti tühjus. Teise korra nägite seda sellepärast, et ma korra läksin kaamera aknast välja ka, et seda te ilmselt oleks pidanud nagu nägema, jah. Vaata. Aga noh, vaatame selles mõttes, et mis siit nagu siis välja tuleb, et kui palju ta nüüd asja mul siia ette toob, ma ei tea. Mis on igast asjis, ma ka ei tea. Võibolla on seal üks jook, võibolla on seal mitu jooki kokku pandud, ma ei tea. Ma tõesti ei tea. Aga noh, vaata, mis välja tuleb, et kui palju ta toob, mida ta toob, ei tea. Aga ma arvan, et ma vist võin vaikselt settida, et panen... Tere, Krenna! Tule, hop! Tule! Tule, vaata, jah! Jah, Krenna, kenne, tubli oled, jah! Oled tubli, jah. Nii, väikest muusikat inimkõrvadele. Meie
rinnapoolt . Ilmselt ta nägi õues koera . Mis seal muud lahendust olla saab , muud eriti olla ei saa . Aga ma mõtlesin , ma panen salli ette . Sellepärast , et ta peaks vist hakkama nagu vaikselt jõudma . Ma loodan , ta pole veel lõikanud , aga ta peaks hakkama varsti jõudma siia ette . Nii , sall läheb ette . Nüüd ei saa jälle kinni kuskil , nüüd ei saa kinni seda . Või uuesti . Ei saanud salli kinni korralikult . Nii , no saan ma salli kinni ka või ? Nii . Nonii , nüüd õnnestus . Nüüd õnnestus sall ka kinni saada mul . Nii . ootan , ootan . Nii . jällegi tunnen nagu sorrol . ainult , et siin ei ole auke , et ma välja näeks , mul ei ole kaabut , pole piitsa . ja pole hobust nimega Tornado , kes mind ühest kohast teise hästi kiirelt viiks ja tooks . Nii , nüüd tuleb natukene oodata , enne kui ta ülejäänud toob . ma ei tea , te peaks ära nägema , palju siin neid ees on . Need tassid siin on . Üks . ma eeldan , et see on üks , see on juba kaks , kolm , kolm tassi tundub olevat , aga võin praegu eksida . Ah, siin on silt , silt peaks olema siinpool , ah , pärast näitan kaamerasse täpsemalt , mis . No sildid on sellepärast küljes , et te nagu näeks ära , mis nendes tassides sees on . et sellel on siin silt , siis on , sellel on siin silt , ma ei tea tegelikult , kas te näete neid silte , aga ma pärast näitan eraldi kaamerasse ka neid . ja siis vaatame . Krenna , kuule . jajah . Krenna on tubli ja ta tegi meile rahvale siin veidi muusikat . vaat , rahval hakkas igav . nii , siukene on olemas . jah , no eks nii sa ütled , kui sa oled valmis siin oma asjadega ja filmimisega ja asjad , siis hakkame pihta ka . jaa , valmis . ja filmi niimoodi , mitte pikkupidi , vaid niimoodi laiupidi , siia rohkem peale . esimene . ahah , nii , otsime sildi ülesse , siis ma ei tea , siit ei peaks , ma loodan , et seekord kaamera töötab . nii , proovime ära , mis see on . kuule , see on viin ju . ma tunnen juba ma tunnen selle juba lõhnast ära . see on viin jah . ma tundsin juba lõhnast ära selle . on õige või ei ole ? on küll õige . üks punkt mulle . nii . aga väga hea , viin lööb ehk , lööb ehk kurgu ka mul lahti . silt on peal . jah . nii . see tegelikult maitseb nagu kas pett või keefir , aga äkki maitsestamata jogurt või ? ei ole . piim ta ei ole . kas siis olla võib ? mina pakun ikkagi , et noh , petti keefiri meil ei ole , mis on siis ? smuuti . aa , smuuti . okei , smuuti , selge pilt  selge pilt . seal on kaks asja sees . ahah . üks on limonaad . teisest ma ei saa aru . ma ütlen ainult limonaad . vesi ja suhkur . aa , suhkruvesi hoopis . täpselt  selle kuradi ma , noh , mis ta nimi nüüd oli , limonaadi maitsega . nii , mis see meil siis on ? silt on siin , näete . on tavaline vesi . jah , õige . kõik või ? ei ole kõik ?
õlu või? Jah. Mhm. On veel või? On küll. Selge õlle. Õlle siis õlle. Ma ei saa aru, mis asi see on. Aga südame pahaks. Mis asi on? Piim. Kuradi piim see on. Väga imelik piim. Halvaks läinud piim, 2 aastat vana piim. On veel või? Ei ole. Ei ole, jah. Väga huvitava maitsega piim, jah. Väga huvitava maitsega piim oli see praegu. Laua peale läks ka natukene. Väga huvitava maitsega piim, jah. Jah, näed, oligi, näete. Ei, kus ma lahti, jah. Näe, Aune, kas sul tuleb midagi tuttav ette või? Aunekene, näete. Näe, tuleb sul midagi tuttavat ette või? Jõululoos 2017. Siin oli sees suhkruvesi, nagu välja tuli. Mis oli täitsa limonaadi maitsega tegelikult. Vaat. Aga siin oli siis jah õlu. Ilmselt nägite neid silte ennem. Siin oli vesi. Näete. Smuuti. Ma ütlen kohe, et mina ei teadnud, et see smuuti on. Siin oli piim. Ja väga imeliku maitsega piim. Imeliku maitsega piim. Ja väga kange viin. Nii et. Vaat selline katse oli siis meil see kord. Aga Henri, ma loodan, et sina võtad kutse vastu ja teed siis oma challenge video seda, mida sina tahad ja saadad selle edasi sellele, keda sina tahad. Muideks, mulle tagasi ära seda saada, sa saad ikka edasi, mitte tagasi. Et, aga mis siin ikka praegu, et Henri, sinult ma jään videot ootama ja ma arvan, et kohtame teine kord jälle. Ma loodan vähemalt. Aga ta ei taa praegu. Siia ka ta ei taa. Ja nägemist.